Isho elioke chitigato baiteregore. Asensemega motegererio tegerete Kisii County. Mviamon ditande to kwani mwanya getinge bonse asubale no abali ba kweweka Kisii tali usioka Kenya ngima na abantu bangumba mviamon sana. Karibu ase studio tutari gusalijinga ki omweshimwa Manson Oyongo ngorigyo lekeroke bogabana. Yes. Ase ogochiko chakera abono iga tutete chakere asensemeria kwabere kogonjo kana ase orogongorwa Kisii County chinga kichika chabono na go outline e manifesto yao gocha sabantu ba Kisii County amatukatika ile 15 kabono iga ngaiwekeire biamano sana litani tiango tebigore manifesto yane manifesto yane gerengete gochi gokei obutaka ase kinyumba chetu ase michi yetu igonta tutumia chibesa chire county ndeta macha semechi 1 kilometer tap to water ntumie chibesa chire county taros chipara chibe chingia abantu bawe bako tarabuya especially bimeri bitu byande chichiro na abantu bari chipigipigi ne chigali na magoro batarasaragia nengendo kende manifesto yane bwate mbeleo bakane kibese nusu elinde banyara kora ulimborobia ekatu arura sobolemi ninki cyase ase abantu bakore biasara especially abangina bakobasa kibesa kinza cyamambi baren maragoba entobeke kibese kegancha bawchikurushi kibesa batumia bairani batari wakane faida nabo igo abamura babwate chigipigipigi bono iga konyana bakorera abanyene bali bako bakibesa kugende kobeka kibesa revolving funds bakoira ni batari wakane faida ngokora kurugabu ninche ECD classes education kisemi na cyumusingi wakeregendo ingaga je birasbi ECD n'abarimu bali basomya abana babe permanent and pensionable nchasa afya ndoranga chinya kitali chito chatwalira maliogo na komenta nayo mbeke system ya IT yokolenda maliogo taru cyukuru nyagitali ekoreka kero monta chiri nyagitali ningole ngorwaligu idea ya tuwororo a system which cover central accounting the founding governor of Kisii County egendo kereke kena byansi obekiro musinga se county kera chichete kende tikiale ngororo igonde tagote binga egendo kereke gose nga ngokube nchibwata magisi takoreka nanga no chikobuga so bugavana bwao nga do you believe in opinion polls? I think anyegendo nkeraro kere fake timaitire lakinda tumie no opinion polls no matter we ayibika watebira bagirango kana ngo muchumbe nakotega singi yabugirango na unabagirango ba kwantalinje which means chikora cyako nguki bako ngakera tikatara cyakera bugirango all right tokoro bugirango tochebe bonchari abanchari nabagirango twakorire siasa amo wina abantu yani monchara bero mu chumbe muirango bero mu chumbe tele constituency yamo administratively noroche twabere district yamo twabere location yamo kale twabati location chinene all right twabere division yamo all right so omonchari no mugirango twabere twakomenyamo no monchari naroche kana lengo mu chumbe nkasikina akote bugirango record yana ningia yalenge okoruwo njali oche bugirango all right oche machoge aba machoge tusinye na barobu paka rugoro mo paka Masai tugacha paka matega kwende namuna banchari so ningene tenga ntara kwana ande gusi chi constitute chiga inye mbaro chiga sindanyale gokora insaka uli bagali okoba mugabana eko egas na kolete kanale ngumuchumbe ngobe kanere South Mugirango na nyambone ga no genda South Mugirango na bawate ngoyonga kala ngumuchumbe na rete pale
oyonge karari ng'omochumbe nate secondary eye, oyonge karari ng'omochumbe nagachite primary eye, oyonge karari ng'omochumbe natemete koreta amajo, for example Nyamondo, for example Nyakemben, ebinto mbiroro nkorete bikorekana inga nimbwate uwezo yokora egasi yobugavana. Okay. Ekero nohane timu egosoegeti nkonyora ori bamutinga bamura bari mbagora bamuregete abakongu mbaje batokorie emeremo asa abantu abaiga barigeti ng'obuwa boete nani ondete yongo boete ya chikure chigano yengo kobe gavana nande tiango tebi yongere chikure chine chikura chinyinge empenere ya chakire kongusa Kisii Oyongo nera bagwakira chikura esabune bagwakira Oyongo Oyongo nero ranyare kole ndine ba yomukusi talinje ngokwana isikoga oyo yanga banga abantu bakora campaign abantu atangaka enda akachikura chance pinche bagwakira but empanku nguserengia lakini mwana gwatebirenga yari ko handu bare gukora campaign ngokora bale yes ngakie campaign yaere campaign yanega ndete buya mina bona igoro gonarenge tabaka Paris korororo ngagenda magenje alright ngaja kola nyamesocho yarenge boch burabugoro nalero after nguruwaiga ko endande Kitutu Central konyana ndabantu ba Kitutu Central nganyanda abantu kuri Nyatieko ndeto kwere ni maega ke mushimi Oyongo yes abantu mbali batamaeti baigweto Oyongo tu nanda beto mabunge South Mugirango batabi ngo Oyongo ningo na experience yabugate asamangana y'uburai mbiya mono sana litani ndada watengo Oyongo injindase litukolia lero nchini mwenye biashara na kole biashara kwa miaka 32 vitali kou ndari kwa emphasize point vitali ongeke vitali kou na aboli lichukura na iranire kuchimna waneka tuwa kote maana yobo gavana ngakeria ereta yona nende baki kwa ese biashara byane mbwate Nairobi ebinde ngatwara Tanzania mbwate biashara Dar es Salaam na Mwanza na ebinde nimbwate kwerende Buganda iyo ndetogote banga asa mangana ye experience yo colleagues kolinda chibesa nande koranga chia colleagues chiwenerete ase kalinga nje ninsomerete economics Kurunaro University osingo historia nanke igona lenge Marongo primary school kuru Marongo kaganduriri ngakora form 1 to form 4 kaino wasingiso ngakora form 5 and 6 kama kana Naro University ngakora kuroro nkanyore degree ya economics nkanyore gas Kenya Railways okay Kenya Railways kangira ngumbu bochi gosoma ngaja na masters kamera na gocha ese minanyarete kuru ngumbu nganyanga na ngoja gakore biashara ekayara ngatige gasi nakora Railways ngachake biashara okay. na akore biashara kwa miaka 32 sasa successful business yes amo na success yo wata se biashara byao then enki kwa bitigera kwacha kuburi bugavana obokulia bandeme tuga okay one nindoche nje a reason nintati ko serve amuntu naende talibona nachaka koboli o ngago serve abantu nachaka tukuboli nono bochumbe bwa South Mugirango in 1992 nga participate in multi-party politics. I was the first founding chairman of Ford Kenya Kisii. Yo talinga nachaka bono iga nachaka siasa yo nachaka ete siasa indo mumuromo ke ole 31 years yo na aveira siasa gocha kogenderera igontegete abantu baito litangani tonyole usawa democracy mina tubwata bonega na boigo abantu baito banyare bangelibaga mbakolere gasi bila nateba ya chanda yane igontegeto obotaka boke kuraseme chietu ekina kigende ke konsukinga ngebulibaga nabongo konya asamanga nayo okay gatukwira na sensa meritware wonya kwa outline ibintu gitegaiga ngwate banga mugabano gosoka obekira umusingi oyo oisaine oyo oja kugendereria kwagaja kugirogoro but where you come from abantu ngorera bare babere promised the factory MSC gari jinsa muchanya ngweta e factory
chiwale chinsemo chata baka for the last 10 years nga kiora ba convince ga bono buna kwabe kama isia yeke wange kyo ora ba convince ngose ameriki koro ba ko range gente genge chikebe nyemyaka 10 ya edire bia mono sana no mate mpia na ndio kombuligoro ya bagirango tiganda ngote biga kana nkole kamena nkoli yebo chumbe yona promising mbwate si moko ngachikura nimbara waseri chipara mbwate si moko ngachikura nimbara tere para yera mbwate si nkura chikura ninga chebirase mbwate si nkura chikura nimba basaris ekero bangete chikura ine kana ngakole campaign bakanga chikura and I will tell you a promise ya monaru yete panere ya linkonda kia wale yangu etakarungu ya chopenda ya chetago igona promise tinga nkuira chikura ninga gache pare nande ngabati nare rabe para ya nentanga nkokora kana chikura akara chikura chiage tu tibanga kire chikura but pare inare ntanga ni nakorete asebugirango pare koru etago upenda karungu gacha kiawale I keep a promise nali ira bantu ko yekera nyande but nere hotekera wagira ngo banga kire chikura negero chipara noroche kara banga chikura na gachete ebirasi gache ebirasi kara banga chikura na yate para yera mintangani bugirango na kara banga chikura na tamete koleta match. My question was ngose meri mate iyo nata ko background na ko background nga ebinte viat kire makeka a factory wako ngali banko be gavana ngujani ko yebeka factory ninyebeka nyangwata factory talingu chikubwati ngankie gavana ngoya akorete gosinkia batebete inchengi ngichokore karabangire libageri. Okay, waidire chinse mujindi chisub county chindi cha busisa no sato identify reme chando babwate abagirango neyo bonchari wajire nyali bali masaba yo amechando na barabo babwate tiangote mechando nsi bwenda ko the same na wanto joke bugirango ndubwate wale noroche wale yitu wende ko ye orosi tonyore pie products ege ndongo sababanga libagelio noroche ngebulibaga egento kende kere common asegusienge moga kerole for example narenge yesterday go chuma mu machoge borabu go bale ba kusimika chinge ni chinge sana all right but nintaka kulienchera chinge ne chigo simeku in a commercial way all right in terms of farming chinge ni toliye fridge mpere nkendu asichiko beku tichiko saleka ne chinde na botogo withdraw chingini chiomigu kare chiomigu tuli export market uchingumbu igonga abuna bona akankwane oriyobole tukwane igoro ya matoke pie product nyara matoke even fiber you know you can make fiber kura matoke egento nekega bangeliwa ina kwaniro ya machoge oche no nyabonchali emesinere bonchali kaiga utoke yerige taranga inchira ki nonye gache kwende keumbu koroli misire menke sana abantu bausimeka abande batutera monta koleta none litoke all right orango baliro wutire oranga ti aya oni besa chinde chionsa kanike agendenka igonga tutakeire abantu baito basomigu igoro ye biasara basomigu igoro yobolemi ngambole mikiborobuya baranyara gokora elinde banyore besa ko bakonya obotaka bo chense asemechi yetu. Okay, murengo kiole kisiasa ngo support and right 100%. Yeah. Okay, Raila otebile tarigoja so mujadara yole mambi national debate ngimoko mushauri muna how do you feel kera tarigoja because again the kikere ekia abafuasi bonsi kusikire kiaye as an individual no matingo nyara kwiraniri. Okay, akora aina maamuzi yae na maamuzi yae tokenda se amangana yagenderete IBC nduwe rumasi kwa igule kwa leo katika habari vyombo vya habari
kwamba IBC bono iga kuna vile inatokota teraba stable kiasi kwamba banda wote batia ariganeti boronge ngwaro jaba Venezuela kitemba wote mtu via IBC ngwaro che naende bintu binde mbia bwate tu ase transnational building asomo chulio Nairobi ngeriko balendero bwo babu na ino candidates mokolige biro ko bana mono ne byo gavana digonda tawata waiga ningende nga IBC mba prepare chikora chia kwa senjerero ngia anyiti bali prepared ba postpone chikura nomate tinkumanya nande tintage tinchaka ukwana kwa ufumi yani nga o kagera hapana nombo mura yemuya ubone ko manyo maene omanyo kwane gento to basi ko kagere gento uchaka kweresa akara onde tayo bwate usaidi ingamangana ya kwa no maene Beyonce anyana ya linge gazeti na mangana yo kagera last week ngwalenge etisi not nalengoro ngwalengoro otajikire ngakyo lengo nachikire nkaenda mapema nkanyora ngati bali tayari ngikia lengo kana nanya ngati bali tayari na wate meeting na nkogenda nkaende meeting yende na nyane kwerende IBC commissioner yo tene chikura je county IBC boss na mutebeti ngikia lengo ebang sawa trangreti na watenga na kit preparedness for the elections but anything at that meeting so it did not take on njena watenga na arwita mapema nkaruo ibintu bya beterata tingonya kubira ne record nalengo IBC 86 okay yeah oyo dorgereti ya Sense Mary ya YouTube na boigo wetera se radio yao ya Kisii FM 94.1 enka umugusi gombwatu mheshimiwa Manson nyamweya Oyongo uyo kuriye kero gavana ase county ya Kisii timu yao lineup yao nerelie inche timbati mo senator nande natigete deliberately aseki ngakiwuchirigia ibweka sababu natabegete senator natagete ndeto monto bayango chikurana na magara natagete ndeto monto chikurana na mangi ndeto monto wachikurana na Richard Onyonga alright mangi gose yudi yali ngwa no nje nyinkoli chukura chwa Kisii nande abantu ndeto bangakire chukura bina Kisii tali party noroje no Onyonga nchitimba ati opponent no senator ndekata chukura chai so abantu abonse gona rusitiri bagororo no maetekire mona what strategy yokuri chukura na ura kanga karo bwate combination y'abantu uchukura ngo chachire anyati chirigocha but gosikero mundu na bwate influence korwa sarwete unabono movement rep naro mumbato movement rep kuruboncha okuno kagera ngai monto na yate influence I think monto what influence no monto kubule bugabana kwera nero wakire kura na kigeko gero mo deputy soka kurwa sole mo deputy no mayete tinya kwira ne riboli elio pati ndenda takoteba mina agenda na nyora chinguru konyakiri alengo musiga sinde ngwakarambia mona agenda sagenda lakini mheshimiwa you want to tell me nkigeko gera ni mwe bagabana nga aye gokuburi bugabana oyo korunyomba kete digabeke achiko influence chikura chiagari igomba liko influence kende okuno kagera okuno birenge antu bakolenga ngakaro na akolirego ngangu cyane konyara chikura noroje yani eyiteri erasimebe boigo ya mnanti na rero na chire bogetutu konyana chikura ko bogetutu both north and south na chire no mete igonko kwana na wakichikura noroje abakichikura na bere gona inche lakini hayo igutware na kweresire to kwani yentekamo yes alright na kweresire ekere no ne president ayenga tatagetiruta akeri chukura
abantu ba central nera babugate talibo nanje ndatagote biga abantu ba Gitutu north and south ninje babugate nongwete bina Ruto abantu bakwenda ba central mubwate yonga ngote banga nyore nga ngedipita kare chukura iunda tagote kire kiabeire kire practical twenstroche na maisaito noloche inga Ruto nabachukura central ekere omuntu ole president oro abisbona atebire takiri chukura na kiore deputy yane utawate nguru chinde chionsi onganyire ukira so muntu onde ekinguru cyenga ekire chinguru kire asaba nanchi au baraba kichikura barabe Gitutu. He's on record gotebanga igoro mokongu doriko accommodate amaoni yabande ngakiuregerera nsemeyo ati no matinde ko kwana igoro yaye ekora tali gentu bende discuss imboli ngakole campaign yane. That is it because ekera whatever tayo aina ya ukwana tiango tarana keje okoyo yu sachiet no otebiria bando doriko accommodate amaoni ngakio tebia banda abate bigwaya no abantu abaiga injengo accommodate kiro muntu na chire bo Gitutu ningandare ne campaign yane tinde tukomoiraneri koera abantu twa kumwira baba kichukura tibayo injege ntondera concentrate no kuli chukura cyane amangana ukwana isiko gaiga tinde ko yairaneri okay asende talikende it's okay igende kwa kimiseti neko yayemo ndikanyora biamon okay bari chukura chimna kwere sinande na give na kwere example igoro ya the deputy president William Ruto awati chukura central ikoje kumwakira nekero muntu kugamba ubwate chinguru noloje akina abantu bali ordinary votes batenko mwakira bale nanje ndatakote binga abantu babwate chinguru nabakichikura abale abagitutu baraba kusi na bakoliryo Oyongo nanyale kokolega si account. Okay, iguru ya security mega katikyo begeta sechi campaign chao na mono asaba ntogutara na barabo litana security ya no monene nyasaye nyasaye protect kinike kana surveillance mwanya bana time akore ibintu akora onye cyaye tarangira kindike karambere security yane nyasaye. Okay, asa mangana yo morembe ayo gara campaign chao kwa nyorela wa machinde amorembe yegali yane kana nkore campaign ya getu eyituka report twangine group watu no mama chumbe ko chikora koru machoga chache gakwa magena but hiyo naachia Mungu na yura akalire goto kumutira nyasaye Okay, okubugatira na kore gati ya security na abana siasa bayango kora muri regular meetings maybe kororanga muratumania abantu injen asinde nkobati ande sharia nkobati ande sharia yo kore campaign na nna bakwenda bakora sharia ko kore campaign tukore campaign yo marembe kora Oma pia mondo kowe gabana no musi tali mondo kurisko. Okay, enkwano nero ase ekero dogweta mitani me abantu bakwana nga maybe sengenje watanga wegete etisi na endo gasoka enkwano nero ronga maybe aspirants ya ba mwarengo rogo sino ena bali batarengo scheme nero royo kuganga up against aspirant ya mo maybe mojiko support you monto yomo nole imase ndune inje abantu ban supporting kinting kwanjeran yani ninkana nga aka nje no mate chikura ngoli pakalia pakamoeria yani obe scheme inga ni jwa support welcome igode wanjera nga nero tingomanya nje ina kwamboli
Okay. Yes. Manson Nyamweya Oyongo. Yes. Origo governor as a county ya Kisii. In fact, kwane rabono mo Kisii o Kisii county. Mo asevin devions na kuburi. Bono moere kabisa paka atuare sababu. Abuenete kogochorera sababu obere tumuya kubuga babande. Bia mono sana. Ege ntege thangani intege barigerie a track record yane. Na korire biasara. Na ndi mbate binga onye muntu naro itinenete. Abe nganaro muchumbe. Abe tabe gavana. Okaenda biasara biaye ninche. Abange babo n'abantu bakorere gasi ase serikali paka bakaritaya. Omoyo obo okire bakuri bugabana ekori bari bugana lya chichire nande baritayire. Yani nga bakobule ekora gasi babwata bagokora bakaranga bugabana mboro nanti warate ba chenda yabo negendo kende ndeta koteba n'abandi ba tuwa bari chukura bakagenda bakaira na paka kokore gasi ya serikali. Iyi minute ngatabwata gasi ndangakora apart from that. But igendo kereka na sebionsi ngakiye gatorega nenga ya gucha ewende konyoro bugabana. Mo yutwa bwate. Igotwanjira ntenga birugo bikabagano. Chikora kiri cyarete. Ongwaya karukuruki central kabe gavana. Excellence Ongwaya gavana. Mumin so bule toka eganja na kabe senda kurugucha. Mheshimiwa Mero Tara akabe women rep kurubonchali ekarepresent Kisii. Na oyo mintu mangi akabe deputy governor. Tugateba okora this myaka yabe koera bugabana bugende kucha. Kokolera buya no maiti twalinki district ibere tugachamo tukarosie county. Ekero kogenda ngati twalinki district ibere tugachamo tukarosie county. Engaki ya Kisii Central bakolire myaka yabo 10. Bono bugabana bwende kogenda gucha. Bina bakogenda gucha kurubugirango Oyongo bwekorororo. Okay, mheshimiwa, ande tokubulinga ase memorandum of understanding emwali enkwarengeo? No narenga. I was there. Then ekwarengo mubunge? Nango mubunge. Yeah. Those who participated kurika memorandum yega ngabono governor Kisii next time bogende gucha. Ngo participate bali nande baro? Obure naro. Kuboliare. Mangi no aro. Majoguna rengo? Kuboliare. Majone serikali arenge ngaki. Tamanyeti. Nande wendu kubolia karano mata kolire gasi olitayire. Tarakona no bochumbe, otigiro bochumbe. Ochiro tiana watebia ochiro kubolia ndikekega. Ngochiro kubolia bugabana. Nono bugabana warati gabori president tokumanyireri. Track record ya nereri ebina muchumbe. Teyo. Lakini mbaro babatebanga ina ya ino mwari koroberi mo goche mesa mwaro biri ndo binu mwasiekerera abantu bande. Was there public participation? Was never I mwajete. Ekenegendo kiagambe tu finally tukaikocha kuiwana reka tuarenge sports house iga Kisii sports house. It's a sports club na 190. Now monto of course kila monto na warabuli but we got reminded. Nonyet kwarengo wikoyinyoli unga wachire tukwarengo ororo but igendo twanjira netineke. Okay. Onye yarengebo nga kirende kunyarikana ngana ende munkoli kimoro gavana mwali na no bo senator kurwa bali bakurwa sensemo ya bucha. Ngena kinade naki mina bono mangi kangro bwana wanko botanko ule wa senator pati agatika. Noroch. Eche ine choice yae nero raira neri nchinya kwirane. Aye engakie murweta hamo babere ahina magara no bosenta kubuli aye no bugabana. Don't you think ingangu changanya mule abantu naina simubwate support base ya ino? Tiango tebiri tangani.
I think ingaki yekire musi yago choro monto rara ebia usora bega wan onye nkuru girango takwa hivyo onye nkuru nyali bali takwa hivyo asteyo for example tiatoirane onye nyali bali mo senator naro manga teko uli yukuro mo senator alright kana manga uboliale onye nyali bali tutubuati chigava na ibere tuwate professor na tukatwala noyon Ezekiel talipo inkiri faranjira bere bugirango onye oche kwerende bono bobasi bandu bakuru bagana mpalenga bale ange batatu yes no so utili egento kere kanene tochore omonto asobo gavana okolende nibo yomuksi nando what track record oproviri ngoru chibesa olendire ekana lengo mochumbo south bugrango record nera kworoki ngana rendete chibesa chia CDF kia chibesa chinka sana ngachitumia buya nkoroki change bugrango na boy goningi genete inga ulibaga lyo komo mugavana ningora ke change utumia chibesa chia CDF as a county ya Kisii. Okay, na lichungu kwanjira lilo gende pakete beta buga tiumo deputy tiango tevi aseselia tiga magana ndo kwa astaye kwara kinga timbu at deputy oni deputy yane ange gocha kabasoni lakini hata tindu kirani mangana ayu no maete no oraira chikura mheshimiwa no muga ni baki gosora jormo hawo no maete nero taje ko basoni yes asoke chikurangoira totali ngandaira chikurangoira tole oyongo nere gavana alright nero rat site tachicha yes okay no mheshimiwa Manson Oyongo tubwate gaiga ase studio motege durenga chinsa na jiro chochia atubutuke ireda ikeiga yabono no imbwate kange isato igabo sio gaiga ekeronko mwali baga kigima bono oniego chase asore omotegereri nabo igolio turigeretia sensemo ya YouTube mbia mono sana ndete ko tevege ntekemo nyasaya akuno omugusia sale angakere kura kobe gavana nchenchi utumie enibo ye county yeto resources to wata obotaka boke kura semichi yeto tutwala nyakitali chikutwala maliogo tutwala amacha semichi yeto mheshimiwa ligeli kamera ujali yeah tutwale nyakitali chitwala maliogo tutwale chipara chingia inchake chi factory cha matoke chewale ne factory yemes and ndigi ne market yasi meribito chingani cheto na avocado yale through gaiga tonyole the correct variety of avocado required ntumie our survey county wasomia bali mibaito nga mbeo kibawende kusimeka kibawende kusimeka elinde tonyole amatoke amaya kurasi meribito bacha mangana y'abantu batebiwe and babinde bimbiri go chibiye ikerana nga kiyo chikobeta bauti injena ikerante biana kana ngo muchimbo sato ngirango na kwate campaign nkekera nibintu natebeti abantu babugirango record nera ikworkinga ibintu nabatebeti ya lengo is most impossible maete kana tebeti ngata rami abantu begene but na that even estima no matter estima lero ya chiche because rural kini ya mentire na temete correct estima as south mugirango even tu yankara ya kanevi konkova no yene kana nkuru basari sound atanga chiba sanga yonga rusha koru ekorwa akaranga necha ya kurukuru muguko noko wakana ngora o orenga wastage teyo saving to biroro na ende tali golio ka nim planet karabangere libaga imbor chibasa kurungumbu achi account right konyar chibasa kurungumbu no kange bitabu bitu bi county bya lendrubia bya likirubia ngoro kinga kiraba ko ngachibasa kurungumbu ninyare wakana yonga nimbwate enia tangu ko wanya chibasa checks cheka kurunaro bya treasury ngujani kuli chibasa kuruisiko
nje akora magenda se county ito kana na ruliba yakobo mugabana. Okay, biamono hoyo tuligereti na boigo omotegereri itu chinga kichiga chia bono mambia. Asante. Watu mheshimiwa Manson Nyamweya Oyongo. Parting shots. Parting shot. Na ndi ndata gotebaiga. Nyasa kuno mugusia sale tare 9 bangakire kwa tutumie enabasi ochinje county ito obotaka bokea asemichi ito. Ako moherio tuga. Yanyarikanire kwirire chikura. Yes. Andake gosen Kenya kwanza ya iroborai. Yes. Ngakiura konye county. Oyongo tebinga bone gantu kwate chibesa chikurukuru national government. Tare Kenya kwanza kaleta chibesa. No, ekari chibesa muna bona iga ntuwate serikali eroro. Ntuwate abantu ya lengo DM na bakarasi serikali. Chibesa chiko bakan reform ya nere kwa used. Chibesa chiko bakan ku national government Senate ogwanjire tukoya uno bulimo. None kana nya olete para yerami. Yona lengo opposition. Nalenga serikali. Okay. Yes. Mbiamono sana tukurira bu mheshimiwa. Mbiamono sana. Asante. Thank you. Chinga kichingia. Thank you. Karibu naende. Asante. Mbiamono. Asante. Mbiamono. Asante. Mbiamono. Wish you all the best. Thank you. I need that. Thank you. Asante. Mbiamono. Basani baito korwa lya bumachoge mate. Sumuzia no mawako monene to benyura basani baito korwa lya bumachoge mate. Tugatare ujalia guja tukamonyora nasho ni nyambano mwanoro nyandoro. Balenge na Joseph Oyongo na Joseph Kimongo mwalimu na wegone lisoni ondieki. Choalio getieke onu korwalia tendere fagitori echo ninyaira magena. Shaelio kecho mwabo endugu na vitalio cheku na wego enosi bonsombi. Tukaimuka kogenda seito bagatukania bunaya ya tigamo samberwe emboli. Akarangeli umwana umwabo mutangi Mishaelio kechi tigato baitere gole. Akarangeli umwana umwabo